Tule uri monena Ibina diwosana Diwori monene fasi Iya uoka mogana Retabile Retati minyaka Mwana wa maodimo Sigara mamogana tujalo Karimese mogana Moshanyana wezulu shonono Wena mwana teenager motho wa kgetho Modisanyana tefo tšaninna ke kgaitseng ya Maria Sebane motho wa thaba dikapa ke batla go khumameng go mogogisa mogana ke se ke ba ka tshwana le batota le bafarisi ba ileng ba ka mogana go ja ba fuwe topollo matsohong ya bophelo bo sa feleng ya ba batla ngwana Maria ke le bonang ha ya thuteng ya kgatha senane tulong go ya katela thabeng ya metšwago nyolwana le baruti ba hae a fihla o tswala thokwana wa katela bua mantswe a bohloko go ntatelo ho ya hono ka ya ka thato ya ka nkabe ke re selelo sena se feta thoko le nna wa gutla o fumana baruti ba hae ba ithobaletse ka pelepele o tla kgekgitjahadi ya setšhaba se tla se tshwereng sa bolele marumo o mona le tie ka disabolele melami jwalo kae ka ke leshodu wa kgolwa o isa o kgosipilato o tlhalo fana ka dikatlolo jwale ngwana o kgosipilato wa latola o ka ha ke bone molato o yena ba mo khuba ba ya mo khanna ba mo shapa ka diphafa mahetleng simone wa sibele mo jagisitse sefapano aba fita fiteng ya kwalo khanda ba mo thagisa ka dipekere matsohong le maotong ga ba kata ba mo ke sa mefapa hloho ya meruta a bile o dimatlo ya hae ba mane ya lengolo fela ke lengolo la kgomotso le genyenwa ke mogala wa bajuta a golelana diaparo tsa hae ba laola koba ya hae ka lotho le le go tlo phethale mangolo a neng a boletsi ke mopokong e tlaesae fela le teng a ke le bone mo thagisa di disenyi tse pedi se sengole le tona se sengole le tshehadi gole le tshehadi se ya mogwaka gole le tona se ya kgalema se re mogana ke kopa o ngopole ga o kena pagataisi ngwana Maria o lla sebako se bohloko o ke eloiela masaba ka thane wa sha wa epelwa le bitleng a tswa wa funka letsatsi la borago shaba pelo dimpebana ba baju